Hello, good morning, good morning. Galing pa akong Samar. Ngayon, naubusan tayo ng gas. Nagpapa-rescue ngayon tayo sa kilala natin, mga kapatid natin sa Panginoong Jesus. Meron tayo ngayon morning devotion sa City Hall tsaka DSWD. Sana makahabol tayo sa morning devotion. Okay? So, yun lang, yun lang. Sana may mag-rescue. Kay ano ginhatag han Dios hi Jesucristo? Kay gusto han Dios makakarawat kan katalwasan. Naluoy ha aton an Dios. Tungod han iya paghigugma ha aton, nagkaada kita hin chance. Chance diin makalikay ha impyerno, makaupod naton an Dios. Makakaupod la naton an Dios kon kakarawton naton hi Jesucristo bilang Manunubos ngan Ginoo. Okay? Kon gusto nimo makaupod an Dios, kon gusto nimo mapaharayo, makalikay ha impyerno, an pamaagi la han Dios na ginhatag aton, pinaagi pagtuo kan Jesucristo. Kinahanglan naton ibahon na naton aton hunahuna nga kita, aton kalugaringon, diri naton kaya talwason an aton kalugaringon. Bisan ni ako, diri ko kaya talwason kamo. Bisan it iba nga tawo, waray kapas pagtalwas ha iyo, bisan it iyo kalugaringon. An makakatalwas la ha aton, an aton Ginoo nga Jesucristo. Waray na iba. Sugad kita kahigugmaon han Dios, kasangkayan. Ini nga takna aton giniistoryahan, seryoso ini nga istoryahon. Kay ano, nag-iistorya kita han dayon na kinabuhi. Di ba, dinhi ha kalibutan, nababaw han tuna, temporaryo la kita dinhi. Diri ini aton permanente urukyan. An aton permanente urukyan, nakadepende hiya, pwede ka mangadto ha langit, pwede ka mangadto ha impyerno. Pero an Biblia, nagsusumat ha aton an pamaagi paano kita mangangadto ha langit. An pamaagi mangadto kita ha langit, number one, kinahanglan makasabot ka nga makasasala ka, karawton nimo nga makasasala ka, waray ka kapas pagtalwas han imo kalugaringon. Ikaduha, kinahanglan nimo karawton hi Jesucristo bilang Ginoo ngan Manunubos ha imo kinabuhi. Magkakaada ka hin katalwasan. Amo la iton katalwasan an ginahatag ha aton han Dios. Siring pa han Dios ha aton ha Efeso, Kapitulo 2, bersikulo 8, 9. Siring niya, "Kay pinaagi han grasya gintalwas kamo tungod han iyo pagtuo, ngan diri tungod han iyo kalugaringon nga binuhatan, hatag ini han Dios, diri ini tungod han iyo mga buhat, para waray maipanhambog an bisan hin-o." So, karuyag sidngon, gusto pasabot ha aton han Dios na an katalwasan na may-ada kita pinaagi kan Jesucristo, diri tungod han aton buhat. Diri tikang ha aton buhat. Diri naton kinapuyan, diri naton trinabaho an katalwasan, kundi hatag la ini han Dios ha aton tungod han iya grasya, pinaagi han aton pagtuo. Asya ito an katalwasan, an gintututdo ha aton han Biblia. Waray na iba. Diri ini parte relihiyon, diri ako makakasiring ha iyo nga pag nag-inattend kamo hin Bible study, magsinimbahon kamo, amo it makakatalwas ha iyo, diri. Diri tanan nga nasimba, nasimba tungod han paggusto niya magkaada hin relasyon han Ginoo. Siring pa ngani han kanta, diri tanan nga nasimba, buotan. Diri tanan nga buotan, mosimba. Di ba? So, amo mga pamaagi it katalwasan, diri didi pag-inattend simbahan, pag-inattend hin Bible study. An katalwasan, personal na ikaw mismo, tikang ha imo kasingkasing, hunahuna, nakaintindi ka, nakasabot ka nga waray ka ngani relasyon ha Ginoo, waray ka ngani umarom bulig ha Ginoo, tikadto ka na impyerno. Pag amo na iton imo kasabutan na nakasabot ka nga diri mo kaya talwason an imo kalugaringon, nagkikinahanglan ka hin bulig han Ginoo, makakaangkon ka han katalwasan. Asya la iton an katalwasan nga ginhatag ha aton han Dios, na ginaampo ko nga ini hiya karawton niyo, diri ini hiya aksidente, tanan nga natatabo dinhi ha kalibutan, natutuman tungod man gud han plano han Dios. Okay? So, amo pa ito hiya sangkay ngan last nga bersikulo, nasiring didi ha kuan ha Hebreo, Kapitulo 3, bersikulo 7, 8, nasingadi, "Sanglit sugad han ginsiring han Espiritu Santo, kon mabatian niyo yana nga adlaw an iya boses, ayaw patig-aha an iyo mga kasingkasing." May-ada sugo ha aton an Dios. Siring han Dios ha aton, kon mabatian naton an iya boses yana nga adlaw, ayaw na naton patig-aha an aton kasingkasing. Sangkay, amo ini an takna nga pagkarawat nga an aton Ginoo la nga Jesucristo, namatay hiya, kay gusto ka niya matalwas. Namatay hi Jesucristo ha krus, kay tungod han aton sala, ginlubong hiya, katulo ka adlaw, nabanhaw hiya, Okay, yana, nalingkod an aton Ginoo Jesu-Cristo, buhi. Okay, nalingkod hiya han tuo han aton Diyos Amay. Okay, kinahanglan mo hiya karawton. So, kinaagat ko nga tanan, langitnon nga Amay, damo nga salamat hini nga aga, salamat han imo paghigugma, nakasabot kami nga tungod han imo paghigugma amon, nagkada kami chance na makaupod ka, permanente, ngan dayon, inaampo ko, O Diyos, an mga tawo nga ani dinhi yana, nakaintindi han imo maupay nga sumat, kun may-ada man dinhi nakaintindi, ngan may-ada man dinhi kinasingkasing an pagtuo kan Jesu-Cristo, nagaampo ako nga ikaw mismo an magpatubo han ira pagtuo, ikaw mismo an maghatag hin proteksyon tikang ha kaaway. Yan, magandang, magandang araw sa inyo, mga kapatid natin. Okay, so katatapos lang ng morning evangelism natin sa SSS. Hindi tayo nakapunta ng City Health kasi renovation. So, nag-change location sila. So, medyo malayo at saka medyo late pag-abot natin doon. Hindi na tayo makakapagsalita tungkol sa magandang balita kasi magsisimula na yung, ano nila, yung office operation doon. So, yun. Glory to God, ngayon meron po tayong, ano, 18 nag-filled up ng feedback form natin. So, we will pray for their prayer requests, and then I pray to God that mag-grow yung word sa kanila. So, yun lang, and thank you pala kay Engineer Ricky sa pag-rescue sa atin kanina. So, yun, kaya naka, ano tayo ng morning evangelism. To God be the glory. Ingat, God bless.